Бу күннэргэ Бэрдьигэстээх оҕолоро Кыһын чыычаахтары аһат диэн бүтүн республикатааҕы акцияҕа кыттыһан, кыстыыр чыычаахтарга анаан уйалары оҥорон сынньалаҥ пааркатыгар илдьэн уурдулар. Быйылгы тэрээһиҥҥэ оҕолор уонна кинилэр төрөппүттэрэ олус көхтөөхтүк кыттыбыттарын тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Сиһилии улуустааҕы коллегам Роман Дмитриев бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүҥ. Афанасий Осипов аатынан орто оскуола үөрэнээччилэрэ «Ыраас кытыл, ыраас үрэх» диэн Бэрдьигэстээх ырыаҕа ылламмыт Маатта үрэҕин киин тулатын харыстыыр сыаллаах экологическай бырайыакка кыайыылаах тахсаннар, бу сыл устата сэлиэнньэни бүттүүн тайаан сытар Маатта үрэх тулатын ыраастааһыҥҥа, хомуйууга бэйэлэрин кылааттарын киллэристилэр. Маны таһынан бу күннэргэ сынньалаҥ пааркатыгар кыстыы хаалар чыычаахтарга анаан аһатар, тымныыттан харыстыыр сыаллаах кормушкалары уонна скворечниктары иилэн аһаҕас халлааҥҥа чыычаахтарга уйа дьоҕус түмэлин арыйдылар. Быйыл 2000 120-121 сылга оҕолор кытта үлэлэһэммит хас да грант суруйбуппут экологическай темаҕа. Граннарбыт буланы үксэ бу олохтоох олохтоох нэһилиэкпитигэр туһалааҕы аҕалыы диэҥҥэ. Ону булана бастакы граммыт Кэрэтиэн Маатта үрэх диэн этэ. Субботниктар тэриллибиттэрэ. Бэрдьиэстээх нэһилиэнньэтэ, оскуола оҕолоро көхтөөхтүк кыттыбыттара. Маннык үтүө бачыымҥа Афанасий Осипов оскуолатын уопсайа 15 кылааһа, ону тэҥэ Сэмэн Данилов аатынан орто оскуолаттан уонна оҕо уһуйааныттан биирдиилээн, сорохтор бөлөҕүнэн кыттыһан скворечниктары оҥордулар. Оҕолор уонна кинилэр төрөппүттэрэ айылҕа кырачаан көтөрдөрүгэр анаан араас тупсаҕай уйалары бу күн бэлэхтээтилэр. Аныгы кэм сайдыытын туһанан QR-кодтаах уйа кытары баар эбит. Бу коду төлөпүөнүнэн сканердаан көрдөххө, чыычаах уйатын оҥорбут оҕо аата тахсан кэлэр. Бүгүн күҥҥэ сынньалаҥ пааркатыгар оскуола оҕолорун көмөтүнэн уопсайа 25 устуука чыычаах уйата уонна аһатар сирэ баар буолла. Манна ким баҕалаах кыһыҥҥы тымныыга чыычаахтарга ас аҕалан ууруон сөп. Бу күн кэрэ айылҕалаах пааркаҕа чыычаах уйаларын онус кылаас оҕолоро күһүҥҥү тымныыны аахсыбакка кэлэннэр мастарга ииллилэр. Мантан кыһын аны сааскы диэри бу сиргэ кэлэ-бара чыычаахтарга оҕолор ас аҕалан ууруохтара. Бу кыһын тымныыга чычаахтар олох астара суох буолан, бу манна прохожийдар кэлэн аһатыахтара эһэттэр, ас ууруохтара эһэттэр. Айылҕа хаамыытын тэтимэ биллэ уларыйан кэлиҥҥи кэмҥэ көтөрдөр киһиэхэ киһи олорор сиригэр кыһыҥҥы бытархан тымныыларга ас көрдөөн ыкса чугаһыыр буоллулар диэн идэлээх үлэһиттэр бэлиэтээн этэллэр. Маныаха кыһынын чыычаахтары аһат диэн дойду уонна республика таһымнаах акциялар ыытыллар буолбуттара хаһыс да сыла. Акция «Подкорми птиц» бу үгэскэ кобулуйбут айылҕа харыстабын министиэристибэтин иһинэн тэриллэр акция быйыл бу эмиэ стартаата. Кини буоллаҕына апрель бастакы күнүгэр чыычаах күнүгэр түмүктэниэҕэ. Онуоха ыллыттан бу оскуола оҕолоро маннык скворечниктары, чыычаахтары аһаталлар. Оҕолору тулалыыр эйгэни харыстыырга үөрэтэр хамсааһыны манан түмүктэммэт. Ол курдук пааркаҕа салгыы даҕаны чыычаах уйатын ким баҕарар, хаһан баҕарар оҥорон аҕалан ууруон сөп. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьиэстээх, Вести.